kamala ang hil ug hulagway mga batao, pagkagwapa ug pagkaambunga na lang gyud. Pero di mi kaila ha, ug napoy duha ka buloy o ka mga pugi po nila magpa-upload po ning duha ka buloy daw ri atong i-upload po ha. O ug sa dili pa man starting sa mong panag-anhi diri sa Guadgios Spring Resort. Nahimutang kini sa Pinlagahan, Hingoog City Elementary School ay way labot elementary school lay. Oh, muna ninyong suod nga amigo si Laag dere o muning gwapo nga bata na mo si Bruno Mars. Init-init yun, pabugnaw ang gwapo gud kay init man kayo. Adunay isa ka shark nga ni Dong Ulo, muni akong bossing Boss RJ Abrigana. Ug salamat sa invitation. Libre ng pagkaon, hubog pa yun. Muna ni mga buloy. O shout out ko aning duha ka Malangi Hill o mga hulagway pero dili mi kaila ha. O blue ang tubig no. Kay blue man ang pintal. O okay sa kayo ba gyud. Makawala gyapon sa mga problema ba, makawala sa pamaol. Ang kabugnaw ug sa dihang laglaag ay nabagin na atong inom-inom ginagmay diha, dili ginato na kalimtan ang super strong, extra strong nga Red Horse Bear. O kini mong bata nga talahilak o daw. Guwapa gyapon malag tahilak. Coke ra dito gipangayo di ay. Gusto ra mo inom og coke. Nako aray ko. Hilak bata. Kay walay coke. Pag humagkaon, pag humag-inom ay wala na. Sulbad na. Muna shout out ko ning duha ka buloy oh. Duha ka buloy. Doy, namo sa YouTube karon doy ha, namo sa YouTube ha. Shout out ko ninyo ha sa Pinlagahan ni Pinlagahan. Ug basta inana maguna, di ginato na malikayan ng kaigang. Grabe ka init bitaw sa nga panahon karon bitaw sa Domingo. Niya mo lang nagpabugnaw mi. Para pabugnaw ra sila dihay na invitation na ko ni uban na pud ko kay pawala pud sa pamawol ning kabugnaw bay sa tubig baya. Niya muni among boss ayan usa ni ka hydraulic mechanic ha, monarch student ni basta-basta ni nga bata ni ug muni ug hapit naman ta manguli wala na finishing na rin ta diha, finishing ug was out ko sa Malaang Hill nga mga bata nga nabidyohan ako permero ha muni Red Horse super extra strong muna gini di gina grabe ka iso gini nga bear. Warning nga to ang panangaligo karon nga Domingo. Wala na to ni damha nga nakauban pud ta. Na si Doy Noah ni siya. Ako nga suon amigo nga bata ni. Tabian ko kay nga bata pud muna yang mamaw. Thank you sa pagtanaw ha diri sa trip sa Laag ni Bito.